Hlob muab nyiaj koj. Thank you lawm. Lub no yog tub nrab lub birthday na. Thaum muaj 10 xyoo lawm. Ok. Los ua rau lawm. Los lauj, ua rau kom zoo siab. Ab, happy birthday lawm. Ready? One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Fuji. Happy birthday to you. Ok, tshuab lauj. Tus kwv tshuab. Yeah. Yeah. Ok. Hnub no ua me ntsis, ua birthday rau nyuam yaus. Cov no yog mov fried rice. Cov yog fawm kauv pem no. Cov no spring roll no. Ok. Dej na. Cov no yog nqaij qab zib nrog qe. Cov no yog nqaij os ua kiam no na. Ces ua li no. Ok. Ces thaij cov mov li no los saib ua ntej na. Cov no los peb hais mov na. Peb hais mov. Los hais me ntsis no. I'll have one. Did you make a wish, Fuji? You need to eat something else. No, why not? Besides spring rolls, they're like egg rolls. They're really good for you. Okay, fine. You want rice too? Yeah. Ok, hais rau dev nyuam, nej hais rau tus me nyuam. Nws twb noj tej ntawd yiaj yiaj thiab ces. I mean, I could do it, but Hais los. Daniel, you want some of these? Los hais mov zaum na. Hais mov zaum sawv daws noj. Zaum peb, zaum. Los los. Cov ntses twb tsis qab es every day thiab. Tua ntses xwb. Rau ntawd tua ntses. Mus tua cov buffalo los peb noj. Buffalo qab thiab. Ok, ces tab tom hais mov noj. Thaij me ntsis no rau peb sawv daws saib xwb na. Noj nqaij os txiv. Noj ob lub qe, noj li ntawd, kab yaub, noj spring roll. Tus no noj mov no los txob luag luag. Tus no ho noj mov kib noj dib liab. Tus no yog tij laug tus ntxhais ntxawm. No yog kuv tus muam tus ntxhais hlob hu ua Karina. Tus no hu ua Paj Kub. Ua yog, tiam sis niag kab kab nyiab ces tej muaj me. Dag laug noj mov txhua yam li. Qab puas qab thiab? Qab kawg. Tus no yog kuv yawm nyeb tab tom tos nws niam yau hais mov no. Tus no thaub kuv yog rog, tus no yog txiv hluas rog thiab. Puas yog? Hais li no xwb los yeej txaus luag kawg thiab. No yog thaub laus. No ces noj mov, noj dib liab, noj pob kws, txhua yam, noj qaub. Ok, ces thaij li no peb saib xwb na.